السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غنحاول نتكلموا على لي ستاتستيك. واول شيء في هذه لي ستاتستيك غنحاول نتكلموا على لا موين سامبل اي لا موين بونديري. وهذه لي ستاتستيك هذه هي لا بغينا نلخصوها فهي واحد مجموعه ديال المعطيات وحنا كنحاولوا نستعملوها في عده مجالات. واول شيء اللي خاصنا نفهموه في هذه لي ستاتستيك هما لي موين. Donc on va commencer par la moyenne simple ou la moyenne de liste de valeurs. Donc avant de parler de la définition, يعني قبل ما نتكلموا على la définition وعلى التعريف ديال هاد la moyenne simple، دونك نعطيو هاد المثال هذا باش نفهموه مزيان. دونك هنا كيف ما كتشوفوا عندنا واحد لا ليست ديال لي فالور. هاد لا ليست هادي فيها 12 15 17 20 14 18. دونك حنا نعتبروا هاد لي نوت، نعتبروا هاد لي فالور هادو كوم دي نوت ديال واحد التلميذ في مجموعه ديال المواد. Par exemple, donc il a 12, 15, 17, 20, 14, 18. Donc, عندو مثلا في المات، في الفيزيك، في الاس في تي، في السبور و في par exemple في ليدوكاسيون. دونك هادو عندو. دونك شحال عندنا من فالور هنايا؟ دونك عندنا 1 2 3 4 5 6 7. دونك عندنا 6 فالور. دونك 12 15 17 20 14 18. دونك هنايا عندنا 6 ماتيير لي كل ماتيير عندو فيها لا نوت ديالو. Donc, la question est calculer la moyenne de cette liste. Calculer la moyenne de cette liste. Donc, بغينا نعرفوا شنو هو la moyenne ديال هاد لي نوت هادو وشنو هو la moyenne اللي جابها التلميذ في هاد لي ماتيير هادو. دونك سي فاسيل. دونك لا ريبونس شنو هي؟ دونك كنحاولوا ناخذوا هاد لي فالور هادو. هاد لي فالور هادو كنحاولوا نديروا لاديسيون ديالهم. فين كنديرهم الفوق سيتادير او نيميراتور وكنحاولوا نقسموهم على لو نومبر ديال هاد لي فالور. شحال عندنا هنا ديال لي فالور؟ دونك عندنا 6 فالور سيتادير عندنا 6 ماتيير 6 فالور. دونك هاد لي فالور هادو كنجمعوهم الفوق، يعني كنجمعوا 12 بلس 15 بلس 17 بلس 20 بلس 14 بلس 18 وكنحاولوا نقسموهم على لو نومبر دو فالور dans cette liste. هاد لا ليست هادي فيها 6. هنا au numérateur on additionne toutes les valeurs de la liste والتحت c'est-à-dire au dénominateur كنحاولوا نقسموهم على لو نومبر دو فالور dans la liste. دونك الا جمعنا هاد لي فالور هادو 12 بلس 15 بلس 17 بلس 20 بلس 14 بلس 18 كتعطينا 96 sur le nombre de valeurs dans la liste اللي هي 6. donc 96 sur 6 كتعطينا 16. دونك هاد لا موين هذا كنعلمو به ب ام بار ام وكنديرو الفوق ديالها واحد الخط وهي لا برونونسياسيون ديالها هي ام بار c'est-à-dire la moyenne simple. donc on calcule la fraction qui correspond à une division. يعني باختصار يعني كناخذوا هذوك لي نوت وكنقسموهم على لو نومبر ديال لي ماتيير وعلى لو نومبر دو فالور. عندي 6 فالور كنقسموهم على 6. عندي 8 باغ اكزومبل 8 ديال لي فالور كنقسموهم على 8. دونك كنجمعوا لي فالور وكنقسموهم على لو نومبر ديال لي فالور وهذا هو اللي كيعطينا لا مويان اريثميتيك ou la moyenne simple, c'est-à-dire m bar. Donc on va donner la définition de la moyenne simple. Donc pour la moyenne simple, c'est une mesure statistique qui s'applique sur un ensemble de valeurs. Donc on donne x, c'est la valeur, et n, c'est le nombre des valeurs. Donc la moyenne correspond au rapport entre la somme de toutes les valeurs et le nombre de valeurs. La moyenne ou m bar ou x1 plus x2 plus x3 plus x5 etc. Ou x1 et x2 il y a la première valeur, x2 c'est la deuxième valeur, x3 c'est la troisième valeur, etc. Sur n, n il y a le nombre de toutes ces valeurs. Maintenant on va voir la définition de la moyenne pondérée. Qu'est-ce que ça veut dire la moyenne pondérée? Donc قبل ما نشوفوا la définition, donc نحاولوا نديروا هاد l'exemple هذا باش نفهموا مزيان شنو هو la moyenne pondérée. Donc عندنا une classe de 25 élèves وعندنا les notes sur 20.
دونك هنايا هاد لي زيليف هادو دونك ils ont obtenu هاد لي نوت ابري ان devoir surveillé. هاد لي نوت عندنا هما 7 8 9 11 13 14 15 16 وعندنا كيف قلنا ليفيكتيف ديال هاد لا كلاس هذا هو 25 إليف. دونك حنا باش نعرفوا هاد لا موين بونديري واش نديرو لا موين اش كنعملو. دونك هنا كنحاولوا نديرو ان طابلو كيف قلنا لو طابلو ديفيكتيف توجور هاد لي دوني اللي عندنا كنحاولوا نترجموهم في واحد لو طابلو كي سابيل ان طابلو ديفيكتيف. هاد لو طابلو ديفيكتيف كنقسموه على جوج صدير دو لين كنديرو لا بروميير لين اللي فيها لي نوت و لا دوزيام لين اللي فيها ليفيكتيف. بالنسبه لي نوت كيف قلنا لي نوت اللي عندنا هما 7 8 9 11 13 14 15 18 وكنحاولوا ليفيكتيف هو شحال ديال لي زيليف اللي خداو لا نوت 2 8 يعني combien des élèves les خداو qui ont obtenu la note 3 et ainsi de suite. دونك كيف قلنا ملي كنجيو لا موين كيفاش كنحسبوه كنحاولوا كنديروا لو برودوي entre la première valeur et le nombre, c'est-à-dire l'effectif, plus la deuxième valeur fois, c'est-à-dire l'effectif d'ILA, plus le produit entre la troisième valeur et l'effectif, plus le produit entre la quatrième valeur et le nombre d'effectifs, et ainsi de suite. Divisé sur l'addition des effectifs de la classe, c'est-à-dire le nombre d'effectifs fois 25. Donc le بغينا نديرو واحد لو ريزومي غنقولوا بان هاد لو موين هو le produit entre chacune des valeurs et sa pondération et le rapport entre ce résultat et la somme de pondération. Donc ملي كنعملوا هاد ليكزامبل دونك خرجت لينا حنايا هي 11,44. 11,44 هو la moyenne pondérée. Pour saisir bien la moyenne pondérée, on va parler de la définition avec un exemple. Donc, c'est la définition. On calcule la moyenne pondérée d'une série statistique en faisant la somme des produits de chaque valeur par son coefficient. Le coefficient est l'effectif, qu'on divise ensuite par la somme des coefficients, c'est-à-dire l'effectif. L'exemple, donc le tableau ci-dessous donne le nombre de jours de congé pris par les employés d'une entreprise au cours des derniers mois. Donc on a le tableau d'effectif. Le tableau d'effectif constitue la première ligne fait le nombre de jours de congé et deuxième ligne fait l'effectif. بمعنى خدينا مثلا 0 c'est quoi 0 c'est 0 congé. L'effectif 14 c'est-à-dire عندنا 14 employés اللي عندهم 0 congé. عندنا 11 effectifs. 11 c'est le nombre des employés qui ont un jour de congé. 7 c'est le nombre des employés qui ont 2 jours de congé. 3 1 etc. Donc la question calculer la moyenne de cette série. C'est la réponse. La réponse كيف قلنا نتبعوا القاعدة. On fait le produit كيف قلنا le produit des valeurs, le produit de chaque valeur par son coefficient. عندنا le produit de la première valeur c'est 0 fois 14 plus 1 fois 11 plus le produit 3 fois 3 et ainsi de suite. Donc on fait le produit de chaque valeur avec son coefficient plus la deuxième valeur, le produit de la deuxième valeur avec son coefficient, etc. Donc on fait l'addition, c'est-à-dire la somme des produits de chaque valeur sur divisé là le nombre là la somme des effectifs. La somme des effectifs les employés qui ont des congés. C'est-à-dire 14 plus 11 plus 7 plus 3 plus 1 plus 4. C'est-à-dire diviser la somme des coefficients. Donc les جمعنا
C'est-à-dire que الفوق اش كنعملو au numérateur on additionne les multiplications de chaque donnée par son effectif et en dénominateur on additionne les effectifs. Donc pour la moyenne pondérée, c'est-à-dire un bar pondéré, il y a 58 sur 40. Donc il donne 1,45 jours. هذا هو la moyenne pondérée ديال هاد لا سيري هذا اللي هو 1,45 jours. دونك في هاد لا فيديو هذا دونك تكلمنا على لا موين سامبل اي لا موين بونديري، وعندنا في الفيديوهات الجايه ان شاء الله نتكلموا على مواضيع اخرى دائما في نفس السياق ديال لي ستاتيستيك. دونك الا كان عندكم شي سؤال او عندكم شي استفسار يمكن تخليو لينا في التعليق ونجاوبكم عليه، ولا اي حاجه، ولا بغيتو كاع التمارين ولا هذا فاحنا مستعدين باش نوجدوا دي كور و دي زيكزيرسيس ونحاولوا نتواصلوا معكم. دونك ليسونسيال انكم تخلوا لنا واحد كومونتير ولا اي حاجه يمكن نجاوبكم عليها. واخيرا لا تنسوا الاشتراك معنا في هذه القناه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.